Mae'r sioe fawr yn cynnig rhywbeth I bawb, a wedyn ni bydd y digwyddiad nesaf yma yn plesio pawb. Grand National i'r Merlod Shetland. Mae yna 2 ras ragbrofol wedi bod, a mae'r gorau o'r 2 ras yna yn dod nôl I rasio yn erbyn I gilydd yn y ffeinal fawr. David Oliver a finne wedi mwynhau y 2 ras flaenorol. Dyma ni enillydd ddo yn y coch, melyn a du. A gawn ni weld beth fydd y safle heddi. Wel, mae bob un o'r rhain wedi bod yn gystadleuol iawn. So, bod nhw'n edrych yn cute, mae'n rhaid ddeud bod y ceffylau Shetland yn hynod ystwyth ac yn gystadleuol ac yn neidio'n wych hefyd. Ac mae o wedi bod yn adloniant I ni yma. Yn gyffredinol, mae eisiau'r rheini sydd yn marchogaeth fod rhwng 8 a 40 oed ac o dan 5 troedfedd o daldra. Bydden ni'n gweud bod yna lot fawr o rai ifanc yma heddi. Sy'n ni'n meddwl, dyn nhw ddim yn edrych sy'n lot o faint I rein o gwbl nag oes. Rhif 10 yn dwtyn o beth. A does dim byd yn cyffro yna, nag oes mi o'n nhw yn hollol feistrolgar drwy'r rasis blaenorol. I ffwrdd â nhw. A ma ni! Felly 15 ar y blaen eto, os gofiwn ni, rhif 15 enillodd y ras flaenorol. A mae'n agos iawn rhwng 4 a 15 eto fel oedd hi. Yndi. Rhain yn mynd fel mell ar hyn o bryd. Ac rhif 10, wrth gwrs, oedd yn enillodd y ras gynta. A rhif 5... Goffennodd yn gryf, dwi'n meddwl. Ie, rhif 5 enillodd y ras ddo yn y bedwerin safle ar hyn o bryd. A mae rhif 15 yn edrych yn gryf o hyd. Rhif 10 newydd baglu dros y naid yna ac wedi, wrth gwrs, dal yn ôl. Dyma ni yn mynd o gwmpas am yr eildro. Rhif 10 yn dod trwad ar ôl cael yr... Mae wedi dod nôl yn gyflym iawn, chwarae teg. Ond 15 yw hi ar hyn o bryd, ond odi ddim yn ei newid ar y funed ola. Dyma'r ddau sy'n gystadleuol ac maen nhw rownd y lawr y canol ac mae'n agos a 15 sydd yn mynd â hi. Gyda rhif 10 yn dyn iawn. Ser dyfodol y Grand National o'n blaenau ni. Chwarae teg. Sist y lawr ar ôl ni. Oes, chwisdomen. Am olygfa ac am wledd i'r gynulleidfa fan hyn yn y brif eisteddle, mae'n orlawn yma a sim syndod chwaith. A llon gyferchedau mawr iawn I rhif 15. Ac yn cyfarch I gilydd. Pawb yn ffrindiau ar y diwedd.